Welcome back, children, to Grade 7 English Unit 2, Lesson 3, Part 2. So this is a continuation of last week's lesson. What an annoying habit. It's the same topic, but today we will learn how to use the present simple and the present continuous tense. So today we're going to focus purely on grammar. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ teacher တို့ပြီးခဲ့တဲ့ lesson ကအတိုင်းပါပဲ what an annoying habit ဆိုတာစာမျက်နှာ20မှာပဲဒါပေမဲ့ဒီကနေ့ teacher တို့ကဒီ present simple နဲ့ present continuous tense ကိုခွဲခြားပြီးတော့ဘယ်လိုသုံးမလဲဘာတွေကကွာခြားသလဲဆိုတာကိုလေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ် Alright children, so let's watch this video. So if you click on the video, you will learn how to use the present simple and the present continuous. Created using Powtoon. Now let's look at the present simple tense. And over here, you will see there are three columns. One is the affirmative, that means the positive form, negative, and in blue, the interrogative. Interrogative means the question form, okay? So I'm going to read you the sentences, and I'd like you to notice what is the form, okay? I am a doctor. So make sure that you're looking at the present simple tense in the green. I am a doctor. Negative, I am not a doctor. I am not a doctor. And the question form, am I a doctor? Am I a doctor? You are an engineer. You are an engineer. Negative, you are not an engineer. You are not an engineer. Question, are you an engineer? Are you an engineer? Do you notice the forms? Okay. He is at home. He is at home. Negative. He is not at home. He is not at home. And the interrogative. Is he at home? Is he at home? She is my sister. She is my sister. Negative. She is not my sister. She is not my sister. And the question form, is she my sister? Is she my sister? I hope you're looking at all the word order and understand how it's formed. It is a dog. It is a dog. Negative. It is not a dog. It is not a dog. And the question, is it a dog?
Is it a dog? We are friends. We are friends. Negative, we are not friends. We are not friends. And the question form, are we friends? Are we friends? Okay, so what did you notice in this affirmative, the positive? What did you notice over here? I am, you are, he is, she is, it is, and we are. So did you notice that? Yes, it's the subject and then the present simple tense, right? I am a doctor. Now for negative, what did you notice in all these sentences? Did you notice something? Right? You just have to add the word not and it becomes a negative. I am not a doctor. You are not an engineer. He is not. She is not. It is not. We are not. So you just have to add not and it becomes a negative sentence. Now, what about the interrogative, the question form? What did you notice here? Am I a doctor? So the present simple tense is at the beginning of the sentence. It's not a sentence, it's a question, right? So over here, if it's I am, it becomes am I? And over here, you are becomes are you? If it's a question, you just have to reverse the positions of the verb and the subject, right? And at the end of a question, remember there's always, what is this called? You're right, a question mark. Remember the question mark, okay? So over here, if it's positive, he is. Question would be, is he? Right? And then question mark. So the same goes for she is she? It is it? We are and are we? Okay?အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီ present simple tense ကိုရေးတဲ့အခါမှာဒီ form ကဒီ teacher ပြောချင်တာကဒီ၃မျိုးရှိပါတယ် affirmative ဆိုတာက positive sentence negative and interrogative interrogative ဆိုတာကမေးခွန်းကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် I am a doctor ဆိုရင်ဒီ present simple tense က subject ရဲ့နောက်ကနေလာတယ်နော် I am a doctor အဲ့တော့ negative ကိုရေးချင်တယ်ဆိုရင် I am not a doctor ဒီ not တလုံးနဲ့ထည့်လိုက်တာနဲ့သူဒီ negative ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်ုပ်ဒီဆရာဝန်ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော် I am a doctor ဒီမှာကကျွန်ုပ်ကဆရာဝန်မဟုတ်ပါဘူးပေါ့ I am not a doctor အဲ့တော့မေးခွန်းပုံစံမျိုးမေးချင်တယ်ဆိုရင် am I a doctor နော်အဲ့တော့ဒီ present simple tense ကိုအရင်ဆုံးရေးရပါတယ်ပြီးတော့မှ subject I ပြီးတော့နောက်ဆုံးမေးခွန်းဆိုတော့ဒီ question form question mark လေးကိုအမြဲတမ်းရေးဖို့ထည့်ပြီးတော့ရေးဖို့မမေ့ပါနဲ့เนาะအဲ့တော့ဒီမှာအကုန်လုံးကအတူတူပါပဲ you are ဆိုရင် negative က you are not အဲ့ not လေးတစ်လုံးပဲထည့်လိုက်ပါเนาะပြီးတော့မေးခွန်းမေးမယ်ဆိုရင် तू က you are ဆိုတော့ are you เนาะအဲ့ဒါဒီပါလေ present simple tense ကိုအရင်ဆုံးထားပြီးတော့မှအနောက်ကနေ the question mark ကိုအမြဲတမ်းရေးရမယ်เนาะ he is ကဘာဖြစ်သွားလဲ he is not question ကြတော့ is he ပြီးတော့နောက်ကနေ question mark she is ကဘာဖြစ်သွားလဲ she is not and then question is she ပြီးတော့နောက်ကနေ question mark okay it is ကဘာဖြစ်သွားလဲ negative ကြတော့ it is not and then question is it hope you know we are ကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ negative မှာဆိုရင် we are not and then question ကြတော့ are we with the question mark okay so ဒါကသူ့ရဲ့ form เนาะ form ကို teacher က highlight လုပ်ပေးတာပါ so when you read those sentences in the previous slide did you notice when we use the simple present so over here
We use the simple present in two ways to describe a regular event. For example, Nini walks to school every day. So this is a regular event because she walks to school every day. And the verb walk, you have to add an S because the subject is singular, right? So Nini walks to school every day. It's a regular thing that she does every day. And also to express a general truth, something that always happens, something that is always true. For example, it doesn't rain much in Upper Myanmar. So it doesn't rain. That is a simple present tense, and it expresses the truth because in Upper Myanmar, it doesn't rain much. So that's how we use the simple present, okay? Now this is the negative form of does not. It's a contraction. ဆိုတော့သားတို့သမီးတို့ခုနဝါကျလေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘယ်အချိန်မှာဒီ simple present tense ကိုသုံးတယ်လဲဆိုတာသိတာပါတယ်နော်သူက to describe a regular event ဆိုတာကပုံမှန်ဖြစ်စဉ်အမြဲတမ်းဖြစ်စဉ်ကိုရေးတဲ့အခါမှာဒီ simple present ကိုသုံးပါတယ်ဥပမာ Nini walks to school every day အဲ့တော့နေ့တိုင်း Nini ကကျောင်းကိုလမ်းလျှောက်သွားတယ်ဒါသူနေ့တိုင်း regularly လုပ်တာအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးနေ့တိုင်းနေ့စဉ်ပုံမှန်လုပ်တဲ့အခါဘာသုံးရလဲဆိုတော့ဒီ present simple ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့ walks နော်ဘာဖြစ်လို့ s ထည့်ရလာလဲဆိုတော့ Nini ကတယောက်တည်း singular ဖြစ်လို့ Nini walks နောက်တစ်ခုက to express a general truth သူကပဂတိအမှန်တရားယေဘူယအမှန်တရားကိုရေးတဲ့အခါမှာလေဒီ simple present ကိုသုံးရတယ်ဥပမာ it doesn't rain no it doesn't rain much in Upper Myanmar အဲ့တော့အထက်မြန်မာပြည်မှာဆိုရင်မိုးအရမ်းမရွာဘူးတဲ့နော်မိုးကရွာလေရွာထကိုမရှိဘူးပေါ့အရမ်းနော် so it doesn't rain much so အဲ့လိုမျိုးနေရာတွေမှာဒီ general truth ယေဘူယအမှန်တရားတို့နော်ပဂတိအမှန်တရားတို့ရေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်လေဒီ simple present tense ကိုသုံးရပါတယ်လို့နော် Now let's look at the forms for using the present continuous tense. Okay? In green, it's the affirmative, which is the positive. In blue, negative forms. And in red, the interrogative, the question forms. Okay? So for the positive, in affirmative, the first column, you can see that these are the subject, right? For example, I, he, she, it, you, we, and they, right? And in the second column, these are the verb to be. And the third column, it's the verb, the base verb, plus ing. You just have to add ing. So for example, I am playing. He is dancing. She is watching, right? It is playing. And you are writing. We are reading. They are learning. Okay? So that's the form. The word order. Here are the subject, and over here are the verb to be, and the verb, the base verb plus ing, and you have the affirmative over here, right? So these are the affirmative forms. Now let's look at the negative forms. So over here, the first column is the same. I, he, she, it, you, we, and they. And the verb to be, it's all the same. Am, is, and are, right? But you add the word not because it's a negative. And over here, the last column, it's the same as the affirmative. You have the base verb and then you add ing. So if it's a negative, I am not playing. He is not dancing. She is not watching, right?
It is not doing. You are not writing. We are not reading. And they are not learning. Okay? So this negative, the only difference between the positive is the column not, right? Now, how do we make it into questions? So over here, these are the question words in the first column. So it depends on your question, what you want to ask. So you can use the word what, where, when, who, how, why. So you have to have the question word first. And then you have to have the verb to be. The same thing, am, is, and are. Are is for plural, okay? And then over here, you have the subject, right? So the subject is not at the very beginning, unlike the affirmative and the negative, right? And then you have the verb ing with the question mark. For example, what am I playing? Where is she dancing? And who are they playing? Who are they playing? Okay. Over here, why are you reading? Okay, so you can make any kind of question that you want depending on your question. Now, an easy diagram is down here, all right? It's like a three-headed monster. So over here, you've got the subject, I, he, she, it. They use is, and we, you, and they use are. So I am, and then over here, you have the verb, and then the tail, ing. So this really, if you know this, right, this diagram, like a three-headed monster, it's really easy to make the present continuous tense, okay? I am, you could put any verb. I am swimming, okay? I am cooking. Over here, you can say, he is swimming. She is reading, right? With an ing. So in the body, it is the verb, okay? So I think it's easy if you remember this diagram. But if you want to know how to make it a negative, you just add the not. And if you want to know how to make it into a question form, remember, you just have to use one of these question words and just reverse the verb and the subject. Okay? အဲ့တော့ကလေးတို့ဒီမှာ present continuous tense ကိုဘယ်လိုမျိုး form နေရေးရမလဲဆိုတာကို teacher ကဒီမှာ chart လေးနဲ့ပြထားပါတယ်เนาะဒီမှာ affirmative ကိုဒီမှာရေးတဲ့အခါကျရင်ရှင်းရနေဒီ subject เนาะ I he she it you we နဲ့ they အဲ့ဒါကိုတစ်ခုခုနဲ့ပြီးတော့ဒုတိယက the verb be เนาะ am is and are အဲ့ဒါတစ်ခုခုကိုသူနဲ့ like လျော်တဲ့ဥစ္စာကိုထည့်ပြီးတော့နောက်ဆုံးကြတော့ verb ing เนาะအဲ့ဒါက present continuous tense ဖြစ်သွားတယ်เนาะအဲ့တော့ negative ဆိုရင်တော့ဒီအတိုင်းပဲ positive အတိုင်းပဲဒါပေမဲ့ဒီမှာ not ဆိုတဲ့ column တစ်ခုပါတယ်เนาะဥပမာ I am not playing ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ဒီမှာ question ကိုဘယ်လိုလုပ်တယ်လဲဆိုရင်အရင်ဆုံး question ဖြစ်တဲ့အတွက်သူကြတော့ question word တွေထည့်ရမယ်เนาะဥပမာဒီမှာ what where why who how เนาะအဲ့ဒါတွေထည့်ပြီးတော့ဒီမှာကသူ့ရဲ့ to be verb ထည့်တစ်ခုခု and then the subject ကလာတယ် subject ကနေရာပြောင်းသွားတာအဓိကပဲเนาะမိကိုမေးတဲ့အခါကျတော့ and then နောက်ဆုံးကြတော့ဒီ verb နဲ့ ing and then question mark เนาะ for example where are we learning okay အဲ့တော့ဘယ်မှာဟိုစာသင်နေတာလဲပေါ့เนาะ where are we learning နောက်တစ်ခုက teacher ပြောချင်တာကဒီ diagram လေးကိုမှတ်ထားရင်เนาะဒီ present continuous tense လို့ရတာအရန်လွယ်သွားပြီဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီမှာကဒီ verb to be အသုံးခုပဲပေါ့ရှိတယ်ပေါ့เนาะ am is နဲ့ are အဲ့တော့ဒီမှာ I က am နဲ့တွဲတယ်
he she it က is နဲ့တွဲတယ်ပြီးတော့ we you and they က are နဲ့တွဲတယ်ပြီးတော့ဒီအလဲမှာဆိုရင် verb ကိုဘာ verb ပဲဖြစ်ဖြစ် base verb ကိုတစ်ခုထည့်ပြီးတော့အနောက်က ing အဲ့ဒါဆိုရင် present continuous tense ရသွားပါပြီเนาะ Now let's look at when we use the present continuous tense. Okay, so over here it says that we use the present continuous to describe something that is happening at the moment. So it's something that is happening right there and then. For example, KK is watching TV now. So what is he doing now at the moment? He's watching TV, right? And also to talk about temporary situations. So something that is just temporary, not permanent. For example, they are working hard today. So they are working hard today means only for today they're really working hard. Maybe yesterday they were not working very hard, okay? So remember that we use the present continuous when we want to talk about things that are happening at the moment. Like right now, KK is watching, right? Is watching. And also for temporary situations, things that are not permanent. They are working hard today, okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဘယ်အချိန်မှာဒီ present continuous tense ကိုသုံးတယ်လဲဆိုတော့เนาะ to describe something that is happening at the moment အခုဒီပစ္စုပန်ဒီလက်ရှိအချိန်မှာဖြစ်နေတာအတွက်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်ဖြစ်နေတဲ့ဥစ္စာတစ်ခုခုဆိုရင်ဒီ present continuous ကိုသုံးတာပေါ့နော်ဥပမာ KK is watching TV now ဆိုတော့အခုအချိန်မှာနော် KK ကအခုပစ္စုပန်အချိန်မှာသူဘာလုပ်နေလဲ is watching နော် TV ကြည့်နေတယ်အဲ့တော့ပစ္စုပန်မှာသူလုပ်နေတာဆိုရင်ဒီ present continuous ကိုသုံးပါတယ်နောက်တစ်ခုက to talk about temporary situations နော်အဲ့တော့ဒီခဏတစ်ဖြုတ်ဖြစ်နေတဲ့ situations တွေကိုပြောပြတဲ့အခါကြာရင်လေဒီ present continuous ကိုသုံးပါတယ်ဥပမာ they are working hard today เนาะဒီကနေ့သူတို့ကအရန်စူးစမ်းပြီးတော့အလုပ်လုပ်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ကအမြဲတမ်းအလုပ်အဲ့လိုမျိုးစူးစမ်းပြီးလုပ်နေတာဟုတ်ချင်မှဟုတ်မှာဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကတော့သူတို့ကအရန်စူးစမ်းအလုပ်လုပ်နေတယ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုမျိုးဟိုယာယီเนาะအခြေအနေတွေမှာဆိုရင်လေဒီ present continuous ကိုသုံးတယ်နောက်တစ်ခုကဒီပစ္စုပန် right now အခုချိန်မှာဘာလုပ်နေလဲလုပ်နေတဲ့ဟာဆိုရင် present continuous ကိုသုံးတယ်လို့မှတ်ထားကြပါနော် Okay, so now let's look at exercise number 3. It says, underline the correct form of the verbs. So all you have to do is choose the correct one and underline, okay? So number 1, Zozo plays, or is playing badminton every Monday, okay? So you have to choose between plays and is playing and just underline the correct one. He plays or is playing tennis at the moment, okay? So in each sentence there are 2 which you need to choose from, all right? Now remember, in every sentence there is a clue word like every Monday. This is something that he does regularly. And over here, what is the clue, do you think? That's right, at the moment, right? So when you see this phrase at the moment, it's something that he's doing now, right? So if you remember the rule, when we use the present simple and when we use the present continuous, right? You can decide which verb is the correct one, okay? So can you please do this yourself from 1 to 7 and we will check the answers together. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီတစ်ကနေ9မှာဆိုရင်မှန်တဲ့ form ကိုရွေးပါเนาะဒီ present simple နဲ့ present continuous နှစ်ခုကြားထဲမှာเนาะဘယ်ဥစ္စာကမှန်တယ်လဲဆိုတာကဒီဝါကြထဲမှာ now every sentence ဒီဝါကြတွေမှာဆိုရင်အများနဲ့တဲလွန်စားလေးတွေပါတာပေါ့เนาะဒီ sentence မှာဆိုရင် every Monday အဲ့တနင်္လာနေ့တိုင်းမှာသူမှန်မှန်လုပ်တဲ့ဟာဆိုတော့ခုနတော့က teacher တို့ရှင်းပြခဲ့တာဘယ်ချိန်မှာ simple present ကိုသုံးတယ်ဘယ်ချိန်မှာဒီ present continuous ကိုသုံးတယ်ဆိုတာကိုမှတ်မိရင်ဒါက
ကိုဟာကိုလှုပ်လို့ရပါတယ်နောက်ဒီမှာလည်းအတူတူပါပဲဒီမှာသူ့ရဲ့တဲလွန်စာလေးကဘာလဲဆိုတော့ at the moment အခုလှုပ်နေတာပေါ့နော်အခုလက်ရှိလှုပ်နေတာအခုလက်ရှိပစ္စုပန်မှာလှုပ်နေတာဆိုရင် teacher တို့ကဘယ် verb tense နော်ကိုသုံးတယ်လဲဆိုတာကိုကကိုစဉ်းစားပြီးတော့ဖြည့်ကြည့်ပါနော်တစ်ကနေခုနှစ်ကိုပြီးတော့မှအတူတူပြန်ပြီးတော့အဖြေတွေကိုတိုက်ကြည့်ပါမယ် Good luck Now let's check our answers for exercise number 3 Underline the correct form of the verbs Number 1 Zozo plays badminton every Monday He is playing tennis at the moment. So over here, how do you know the answer is plays? Is there a clue? Yes, every Monday. Because of this phrase, every Monday, it happens regularly. So if it's an action that happens regularly, you have to use the present simple. Okay? And over here, how do you know that the answer is playing? Which one is the clue? Right, at the moment. When you have this phrase, at the moment, means now. What is he doing now? He is playing tennis. Ero taro tamiro, dimaga zozo plays, no? Papilo plays less, present simple. Papilo less atua, every Monday. Tanila ni daima to the badminton go gazadi lo atepe. Tayak pare, no? Ero mu. Every Monday, maman lote legend soyin, bao tonwale, present simple go tonwa pare, no? Now dima jaro, he is playing tennis. To the agu kazanida, tennis kazanida, no? Papilo, era ti the lesoro, at the moment lo yitare, at the moment the agu lo piorane aduduwe, no? Ero, elumyo agu palo nidale, soyin, eri present continuous tense go tonware, no? Number 2. Ea made What are you reading? Okay, so the answer is what are you reading? Agu bapanida le. No? Are you reading sa? Agu basa oku panida le po. Ero bia pi like de Dracula. No Dracula suraga the selo po no. Tui so kaungi po no. Dracula suraga. Ero this is the name of the book, Sauname. I don't usually read horror stories, but this one is good. Okay? So horror saraga bale, jangme pwe kaundo bo no, tailan pwe kaundo stories bombiene. So I don't usually. So karai no, janoga dilumyo ayan chakpo kaune stories de. Pale pata mashibu. I don't usually read because don't is negative. But dabe me, this one is good. Dabe me agu disa ogaro kaune ero besa ole sauna mega Dracula. Okay? Number 3. Dohla doesn't drink. No, Dohla doesn't drink tea because she doesn't like it. Ero dimaja dohla doesn't drink. Present simple. Tua bao matau le tea le peigu le tua matau pu le because papilo lesero she doesn't like it. Tua machai pu tu machai de atwe tu di matau pu. Ero myo koe routine koe habit ale achin ko pyo pya de akha ja yin present simple ko tonwa bare no. Number 4. They go to the cinema. No, cinema suraga yoshin yong bo no. Every month. Di ma le telon sa pe thare every month. Ero la dine go turuga they go to the cinema. No, they are watching a comedy film. Comedy film suraga baleti jala. Comedy soda jabula hata no yeziya ayan ko yiwo kaung ne yoshin ko comedy lo khore eri comedy ko
အခုက now ဆိုတာကတက်လွန်စာအခုလောလောဆယ် they are watching အခုကြည့်နေပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့လာစဉ်သူတို့ကရုပ်ရှင်ကိုသွားတယ်အခုကသူတို့ကဒီလိုမျိုးရည်စရာနော်ဟာတရုပ်ရှင်ကိုကြည့်နေပါတယ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးအဓိပ္ပာယ်ပေါက်ပါတယ် Number 5 Susu looks after her little brother every day နော်ဒီမှာကြတော့လေတဲလွန်စာပေးထားပါတယ် every day ဆိုတာနေ့တိုင်းเนาะနေ့တိုင်း Susu looks သူက present simple ကိုသုံးရတယ် Susu ကတဲ့ look ဆိုတာကဒီနေရာမှာကြည့်တာဘယ်သူ့ကိုသူကအမြဲတမ်းကြည့်လဲ she looks after her little brother သူ့ရဲ့မောင်လေးကိုเนาะမောင်လေးကိုအမြဲတမ်းနေ့တိုင်းသူကကြည့်ပါတယ်တဲ့ but she isn't no she isn't looking after him today because she's got an exam okay သူကနေတိုင်းတော့သူ့ရဲ့ဒီမောင်လေးကိုနေတိုင်းလို့သူကအမြဲတမ်းကြည့်တယ် but ဒါပေမဲ့ she isn't looking after him today ဒီနေ့ရောဒါပေမဲ့သူကြည့်နေလားမကြည့်ဘူးတဲ့ဒီနေ့ she isn't is the negative ဘာဖြစ်လို့ဒီနေ့ကျတော့သူ့မောင်လေးကိုသူမကြည့်ပေးနေတာလဲ because she's got an exam ဆိုတာစာမေးပွဲဒီနေ့သူမှာစာမေးပွဲရှိလို့သူ့ရဲ့မောင်လေးကိုမကြည့်အားဘူးပေါ့အဲ့လိုမျိုးအဓိပ္ပာယ်ပေါက်တယ်နော် Number 6 Aung usually gets up နော်ဒီမှာက the clue သူ့ရဲ့တဲလွန်စာက usually အဲ့လိုမျိုး adverb of frequency တွေနဲ့တွဲသုံးတာကခုန teacher တို့အမြဲတမ်းပြောတယ် present simple နော်အောင် usually အောင်ကတကယ်တမ်းကျတော့အမြဲတမ်းလို့ထုံးစံအမြဲတော့မဟုတ်ပေါ့နော် usually ဆိုတာကသူ့ထုံးစံအတိုင်းသူကတော့အမြဲတမ်းလို့ဟိုဗာလေ gets up early in the morning နော်သူကမနေ့ဆိုရင်စောစောထားလေထားတဲ့အကျင့်ရှိတယ်ပေါ့နော်အောင်က but he is staying in bed late today as he has got a headache ဒီလိုမျိုးအပြာနဲ့ headache ဆိုတာကခေါင်းကိုက်တာကိုပြောတာเนาะအဲ့တော့ခေါင်းကိုက်တယ်ဆိုရင် headache လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့အောင်ကသူကခါတိုင်းဟိုဗာလဲစောစောထားလိုက်ထားတရှိတယ် in the morning မနေ့ဒါပေမဲ့ but he is staying เนาะအခုချိန်မှာတော့လောလောဆယ်သူထနေလား သူမထဘူးသူကအိပ်ရထဲမှာလဲနေတယ်အိပ်ရထဲမှာအိပ်နေတယ် in bed late ဒီမှာနောက်ကျပြီးတော့သူအိပ်ရထဲမှာနေတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲ because he has got a headache ခေါင်းကိုက်နေလို့ပေါ့နော် Number 7 he usually wears ဒီမှာက usually နဲ့ခုန adverb of frequency ကအမြဲတမ်း present simple နဲ့တွဲသုံးရတယ်နော် so he usually wears contact lens နော် contact lens ဆိုတာကဒါတို့သမီးတို့ကြားဘူးသလားသိသလားဟုတ်ပါတယ်မျက်ကပ်မှန်ပေါ့နော်မျက်ကပ်မှန်အဲ့တော့တချို့ကဒီမျက်မှန်ကိုမတက်ချင်တဲ့အခါကျရင်မျက်ကပ်မှန်ကိုဟိုမျက်စိထဲမှာထည့်ပြီးတော့ဟိုကြည့်တာပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့ရေကူးသမားတို့ဘာလို့ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတာပေါ့နော်ဒီမျက်မှန်ကြီးနဲ့ရေကူးစရာမလိုဘူးအားကစားလုပ်တဲ့လူတွေဆိုရင်ဒီလိုမျိုးဗော်လီဘောတို့ basketball တို့ကစားတဲ့အခါကျရင် contact lens မျက်ကပ်မှန်ကိုတက်လိုက်တော့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတာပေါ့နော်so he usually wears သူကဟိုများသောအားဖြင့်ပေါ့နော် usually အထုံးစံတိုင်းခါတိုင်းသူကတော့ contact lens မျက်ကပ်မှန်ကိုသူကဝတ်ပါတယ်ပေါ့တက်ပါတယ်ပေါ့ but ဒါပေမဲ့ he is wearing glasses today ဒီကနေ့ today is the clue ပေါ့နော်ဒီနေ့ကျတော့သူကဘာဝတ်ထားလဲဆိုတော့ he is wearing glasses ဆိုတာမျက်မှန်ဒီနေ့ကတော့သူမျက်မှန်တက်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ခါတိုင်းဆိုရင်သူကဘာတက်တယ်လဲ contact lens နော်မျက်ကပ်မှန်ကိုသူတက်တယ်လို့ပြောထားတာ okay all right I hope everyone got the answers correct okay so now let's take a look at this we use always with the present continuous to talk about actions that happen very often and may annoy somebody. For example, he is always using my ruler.
Okay အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာကဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့ဒီ always ဆိုတဲ့စကားလုံးเนาะ always ကအဓိပ္ပာယ်ကအမြဲတမ်းပေါ့เนาะအဲ့ဒါက adverb of frequency အဲ့ဒီ always ကိုတဲ့ဘာနဲ့တစ်ခါတလေတွဲသုံးတယ်လဲဆိုတော့ the present continuous နဲ့လည်းတွဲသုံးပါတယ်တဲ့ဘယ်ချိန်မှာတွဲသုံးတယ်လဲဆိုရင် to talk about actions that happen very often and may annoy somebody ဆိုတော့မကြာခဏဖြစ်တဲ့အပြုအမူเนาะအပြုအမူရတယ်နောက်တစ်ခုကသူများကို may annoy somebody သူများကိုလည်းစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်စေတဲ့အကျင့်အလေအထတွေဆိုရင် always ကိုဘာနဲ့တွဲသုံးတယ်လဲ present continuous နဲ့တွဲသုံးတယ်ဥပမာ he is always using my ruler သူသည်အမြဲတမ်းဘသူရဲ့ပေတံကိုသုံးနေတယ်လဲ my ruler ကျွန်တော်ကျမရဲ့ပေတံကိုအမြဲယူသုံးနေတာပေါ့အဲ့ဒီခါကျတော့ဒါကစိတ်တူစရာကောင်းတယ်လေအဲ့ဒါမျိုးစိတ်တူစရာကောင်းတဲ့အကျင့်တွေကိုဖော်ပြတဲ့အခါကျရင် always ကို present continuous verb ing နဲ့တွဲသုံးပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ဒီလေ့ကျင့်ခန်း number 4မှာဆိုရင် put the words in the right order အဲ့တော့သားတို့ကအစီအစဉ်မှန်ကန်ဒါကိုထည့်ရပါမယ်เนาะ number 1ဆိုရင်ဒီမှာ my mom ဆိုတာလည်းပါတယ်ဒီမှာ always ဆိုတဲ့စကားလုံးရှိတယ် is ဆိုတာရှိတယ် cooking fish ဆိုတာရှိတယ်เนาะပြီးတော့မှနောက်ဆုံးကြတော့ full stop အဲ့ဒါကိုသားတို့သမီးတို့မှန်ကန်သူ့ရဲ့အစီအစဉ်တိုင်းကိုထည့်ပါတဲ့เนาะအဲ့တော့ teacher ကအဖြေတွေကိုနောက်မှတိုက်ပါမယ်သားတို့သမီးတို့ number 1 to number 5ကိုဟာကိုလုပ်ကြည့်ပါတခုပဲ teacher အတိတ်ပဲနည်းနည်းလေးပြောပြချင်တာကဒီ finding faults เนาะ faults ဆိုတာကအပြစ်เนาะnow finding faults ဆိုတာအပြစ်ကိုအမြဲတမ်းရှာနေတာเนาะအပြစ်ကိုရှာကြံနေတဲ့ဘာလဲပြုရက်ကို finding faults လို့ခေါ်တယ်เนาะနောက်တစ်ခုက complaining ဆိုတာကအမြဲတမ်းညှဉ်းညူနေတာသို့မဟုတ်တိုင်ကြားသည်အဲ့ဒါကို complaining လို့ခေါ်တယ်เนาะအဲ့တော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ sentence တွေကိုเนาะတည်တည်ကြဖတ်ပါဒီ sentence 5ခုကိုပြီးတော့မှသားတို့သမီးတို့ကိုယ့်အကိုလုပ်ကြည့်ပါเนาะပြီးတော့မှအဖြေတွေကိုတိုက်ကြည့်မယ်Okay, so let's check our answers together. Number 1. Okay, number 1. My mom is always cooking fish. အဲ့တော့ဒီမှာကဘာအတိတ်ပဲဘယ်လိုတက်ရောက်လဲဆိုတော့ my mom ဆိုတာကကျမရဲ့အမေသည် is always cooking fish. အမြဲ always ကအမြဲ cooking ဘာကိုချက်နေတာလဲ fish ငါးကိုပဲငါးဟင်းကိုပဲအမြဲတမ်းချက်နေတယ်တဲ့အဲ့တော့အမြဲတမ်းချက်နေတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်เสียပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ငါးကိုညှင်းငွေလာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ always ကိုဘာနဲ့တွဲသုံးရလဲဆိုတော့ present continuous နဲ့နော် number 2 my elder sister is always finding faults အဲ့တော့သူရဲ့အမပေါ့နော် elder sister ဆိုတော့သူ့ထက်ပိုပြီးတော့အသက်ကြီးတယ်အမကတဲ့ is always finding faults အမြဲသူကဘာတွေလိုက်ရှာနေတာလဲဆိုတော့အပြစ်ပဲလိုက်ရှာနေအပြစ်ပဲမြင်နေတာပေါ့နော် finding faults ဆိုတာခုန teacher ပြောတဲ့အတိုင်းပဲအပြစ်ကိုလိုက်ပြီးတော့ရှာနေတာအဲ့တော့ that's also a very annoying habit နော်အင်မတန်မှစိတ်တူဖို့စိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်စရာကောင်းတာပေါ့နော် number 3 Mimi is always forgetting to return the things she borrows. အဲ့တော့ Mimi ကလည်း is always forgetting ဆိုတာမေ့နေတာအမြဲတမ်းမေ့နေတယ်ဘာလို့မေ့နေတာလဲဆိုတော့ Mimi က to return the things နော် she borrows အဲ့တော့သူ borrow ဆိုတာငှားရမ်းထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ပစ္စည်းတွေကိုချီးငှားပြီးတော့ငှားရမ်းထားပြီးတော့ to return ဆိုတာကပြန်ပေးဖို့နော် the things အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုပြန်ပေးဖို့နော်အမြဲမေ့နေတာ she's always forgetting အဲ့ခါကျတော့ဒီမှာ always ကို present continuous နဲ့သုံးရပါတယ်နော် number 4 my brothers are always playing computer games အဲ့တော့
ကျွန်တော်ကျမရဲ့အကိုတွေကအမြဲတမ်း are always playing เนาะ are always playing အမြဲကစားနေတာဘာကစားနေတာလဲ computer games အဲ့တော့အမြဲတမ်း computer games ကိုကစားနေတော့လေစိတ်တူစရာစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်စရာသူ့အတွက်ကဖြစ်နေတာပေါ့เนาะအဲ့ဒီခါကျတော့ always ကို present continuous နဲ့တွဲသုံးရပါတယ် number 5 my uncle is always complaining about his neighbors okay အဲ့တော့ဒီမှာလေ always ဆိုတာကအမြဲတမ်း complaining အပြစ်ရှာနေတာပေါ့နော်ညည်းညူနေတာတိုင်ကြားနေတာအမြဲတမ်းမကောင်းကြောင်းပြောနေတာကသူ့ရဲ့ဦးလေး my uncle เนาะ my uncle ကျွန်တော်ရဲ့ဦးလေးပေါ့နော် my uncle ဆိုရင်တော့ဒီမှာ my ကျွန်တော်ရဲ့ဦးလေးကကျွန်တော်ကျမရဲ့ဦးလေးကအမြဲတမ်းเนาะ about his neighbors သူ့ရဲ့အိမ်နီးနားချင်းတွေ neighbors အိမ်နီးနားချင်းတွေအကြောင်းကိုအမြဲတမ်းညှဉ်းညူနေတယ် complaining အမြဲတမ်းတိုင်ကြားနေတာအဲ့ဒါကို always ကိုဘာနဲ့သုံးရလဲ present continuous နဲ့သုံးရတယ်เนาะ okay I hope everyone got the answers correct all right so now let's look at exercise 5a it says match the phrases with the pictures အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာကြာတော့ဒီဓာတ်ပုံတွေနဲ့เนาะ6ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒီဓာတ်ပုံတွေနဲ့ဒီမှာ phrases ဒီစကားစုတွေနဲ့ဟိုဘယ်ဟာနဲ့ကြိုက်တယ်လဲဆိုတာကြိုက်တဲ့ဥစ္စာနဲ့ကိုဟာကို match လုပ်ပေးပါเนาะဒါလေးကတော့လွယ်ပါတယ်အဲ့တော့ပြီးတော့မှ teacher နဲ့အဖြေတိုက်ကြည့်ပေးမယ်เนาะ Now let's check our answers together so for number 1 it says borrowing others' pens. Number 2, picking his or her nose. Number 3, gossiping. Number 4, snapping his or her fingers. Number 5, teasing animals. Number 6, whistling. Ero, tarot miro dima number 1 borrowing others pens အဲ့တော့ပုံပြင်အဲ့ဒီဓာတ်ပုံလေးမှာတစ်ပုံမှာသူများရဲ့ဘောပင်ကိုငှားရမ်းနေတဲ့ပုံเนาะ borrowing ဆိုတာငှားရမ်းတာ number 2 picking his or her nose အဲ့ဒီ number 2ကနှာခေါင်းနှိုက်တာကို picking his or her nose လို့ခေါ်တယ်เนาะ and number 3 gossiping ဆိုတာအတင်းဖြင်းပြောနေတာเนาะတိုးတိုးပြောနေတာကို gossiping လို့ပြောတာเนาะ and number 4 snapping his or her fingers ဒီလိုလက်ဖြောက်ပြီးတော့တီးလိုက်တာကိုအဲ့ဒါကို snapping လို့ခေါ်တယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကပုံမြင် number ဓာတ်ပုံ number 4ပေါ့เนาะ and number 5က teasing animals เนาะတိရစ္ဆာန်လေးတွေကိုစနှောက်နေတာအဲ့တော့အဲ့ဟာကဓာတ်ပုံ number 5ပေါ့เนาะ and number 6 whistling လေချွန်တာကအဲ့ဒီဓာတ်ပုံ number 6เนาะအဲ့တော့ဘယ်သူတွေအကုန်လုံးမှန်ပါလဲတော်လိုက်တာ All right, let's look at exercise number 5b. It says write a sentence for each picture and use the present continuous with always. For example, number 1, Mimin is always borrowing my pen. So do you see the word always? Okay, so I'd like you to try to make sentences for each of the pictures from the previous exercise. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့အခုချိန်မှာဆိုရင်ဒီပြီးခဲ့တဲ့ဒီဓာတ်ပုံလေးတွေကိုတစ်ခုချင်းစီအတွက် sentence လေးတွေရေးပေးပါနော်အဲ့ဒီဝါကျလေးတွေကိုရေးတဲ့အခါကျရင်ဒီ present continuous ကိုသုံးပါပြီးတော့အဲ့ဒီ always ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုသုံးပါနော်ဥပမာဒီမှာ Mimin is always borrowing my pen နော်အဲ့တော့ကိုဟာကိုလုပ်ကြည့်ပါလုပ်နိုင်မယ်လို့လည်း teacher ယုံကြည်ပါတယ်ပြီးတော့မှအဖြေအတူတူတိုက်ကြည့်မယ်နော် Okay so let's check our answers number 2 Zozo is always picking his nose right number 3 Mumu and Susu are always gossiping number 4 Mangso is always snapping his fingers. Number 5. Nini is always teasing animals. Number 6. Kole is always whistling. So who got everything correct?
Good job. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာ teacher နဲ့အဖြေကိုတိုက်ကြည့်ပါနော်တခုသတိထားစေချင်တာက is always ပြီးတော့ verb ing အဲ့ဒါက present continuous နော်ဒါတွေကအခုဒီကနေ့ပြောခဲ့တဲ့ဝါကြတွေက these are very annoying habits ပေါ့နော်လူတွေကိုဟိုစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်စေတဲ့ဟိုမကောင်းတဲ့အကျင့်တွေပေါ့နော် okay Okay, now we're at the end of our lesson. Let's try this quiz. See if you can do this yourself. Good luck! In this video, you will try to complete each of the following 18 sentences with the correct word or words. What are Sarah and Tom doing? Where are they going now? Are your friends studying English? What do you do on weekends? My sister and I are watching TV. Sam works at a coffee shop downtown. Mary never takes a bus to work. Belgium is not a big country. What's wrong? The lights aren't working. How do you make tea? Can you teach me? I'm a dentist. What do you do? Sam always does his homework after class. Are you studying? Yes, I am. Jane studies Spanish at college. Justin doesn't like to get up early. Is he sleeping? Yes, he is.
He likes coffee, but he doesn't like tea. Am I late? Yes, you are. Thank you and see you again. Bye-bye, everyone. Stay safe.